Jal Mission, Jal Jeevan biyango, Sabka Saath, Sabka Vikas biyango, Hira Jug, Hira Smart Tripura biyango, mokol baithang naitukmani mangpili. O 300 bosor, 200 bosor kami bura, kami kwcham pailaimani Paltanjoy Para, Kormo VC, Ganganagar block ni bisingo khopjak lukurokni hamkrai kwrwi. Je party phaibo, je mario vote ridi hinkhe rilaijao, phiyaba bo hapang achukma yagulo joto kokthai jwngjalno pogwi siniya wngwi thangbaio Paltanjoy kamini lukurokno. Kami bai 1-2 kilometer hakchar yongsa bomto gwnang twi nwngwi kwthang tonglaijao, jora jorao kuani twi pai thangbaio. Yongla gwnang muski borokni bikhi o twino nwngwino kwthang tonglaijao Paltanjoyni kamini lukurok. Bo hapangbo maya gwnangno MLA, montri, MDC, EM borokni samo thangwi solution khaino abono naisinglaijak lukurok tabuk. Khapani takhuk tei bukhuk song jorani news nai tongnai joto lukurokno haino hai lamsogo. Ang wngya wngya hwnphano Agartala bai 70 60 kilometer bolong bisingo siring sorong chichima khorang norok khwnaino mankhana belai bolong kuthuk jagao ang phai sok paikha, phiyaba o thaio kusung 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 wngya hwnphano 300 bosor hai o Polton Joy kamini lukurok o jaga kwthang tonglaio, o jaga tonglaio, phiyaba government ni facility, hapangni facility bwswk jora twi manwi tong, obono naitukte naitukte phai sok paikha jorani news, ang norok bai tongo Mongol Koloi, phiyaba oroni mangpili kothoma khwnamani yagulo Tripura hasteni kaisa sinai nuknai hwnjaknai rokni mokolni mwktwi phaiya phaiya hwnphano bwkhao belaino khasamani, khakammani, khlai maya omo hai kaisa kothoma belaino nukjagwi phaikha. Tamoni hinkhe BJP hapang, tamoni hinkhe BJP hapang tinta step sorkar tabo Tripura hasteo chai tongo, abo central o bo haino BJP, phiyaba aswk hira jugni sorkar government ni jorao tamoni bagwi Polton Joyni lukurok bacteria gwnang, virus gwnang, buntau gwnang, khikrok sumani o twino nwngnani kwlai. Obono swngmung jorani news, kwbwi mangpili, kwbwi awaimung, kwbwi kothoma norokno phunugwi tongo. Takhuk tai bukhuk song nai naidi, o twino kebo tiro nwngno tiro tukuno, belaino buntau, buphang waphang, belaino virus, bacteria, yong sakuk sabai kuplung, o twino o Polton Joyni lukurok nwngwi ma tongo, takhuk tai bukhuk song. Phiyaba neta montri rokno kok samani, dialogue rimani, kok kotor kotor samani chwng belai khwnao, tamoni hinkhe Tiprasarok tabuk bo twi hamya nwngwi ma tongo, buntau gwnang twi nwngwi ma tongo, twi tukui ma tongo. Ang borok twi tukumani, borok je twi nwngmani, twi khogwi nwngmani, o twino ang phunuknani bagwi chai tongnai lukurokno, nai naiphaidi. Takhuk tai bukhuk song ang phunuknai. Chwng kapruo mokolni mwktwi kwlaio, mokolni mwktwi kwlaio bwkha nangphuru o, mokolni mwktwini thopsa thopsa twi phano wngya borok kami, all kamini lukurok twi nwngmani, twi yormani norok nugwino mankha na. Obo hwnkha do naidi, buntau gwnang ekdom yongsa kuksa thampuima berengwi tongo, norok nugwino mankha na naidi. O saka o naisigwi naidi, saka naisigwi naidi, obo scientific, obo scientific twi da wngkha. Obo tamo twi hinchinai, obo bo hira jugni twi hinchinai takhuk tei bukhuk song. Obo bo hirani jugni twi hinchinai. Phiyaba sanani muchungo neta, montri, neta petuarok AC gari sara kaiya, tokla bahan, misi bahan, kaising bahan, pun bahan sara mai chaya, a kotor kotor sara mai chaya, phiyaba o Tiprasarok twi nwngnani porjonto bomo hai twi nwngwi ma tong, abo norok uansugwi donnai. Bahai khe khakchang, bahai khe lai, niji sakni Tiprasa bomo hai jaga tong, uansugwi donnai. Phiya obo omoswk salsa salnwi ya, oroni twi nwngmani salsa salnwi ya. Generation, three, four generation line thangkha, phiyaba 300 bosor, 200 bosor, 100 bosor, omo hai bosor, bosor, bosor oroni lukurok twi nwngwi ma tong. Jora jora atom atom o twi pai thango, phiyaba o gola pungya, omo hai khe phirogwi lukurok, omo hai twi pungya, o kuani twi pungya wngwi, o sorani o twi hamya, o pek pek twino nwngwi ma tongo, oroni khapangni takhuk tei bukhuk song. Ang oroni lukurok bai, oroni tongnairok bai ang tabuk kok sanani bagwi chaitoknai. Dara, o twi bwswk bahai khe nwnglai tong sagra di. Thak ba chwng to, mane, turo maya khe paran borok ek porba twi lakha hinkhe bo twi nwng maya chwng, na? Hinkhe uro twi ek porba twi ta na lakha hinkhe boron tek kubuni parani borok phai hinkhe bo twi ma nwng na chwng le. O twi ma nwng. Bo twi kulok yang nai. Twi kulok yang bagwi. Sob se chini poribar le kaya bo twi le. Twi kaya. Nwng bo golan twi mai mui de songnai. Mairang nota de hunai nogo, na mui songnai, manwi sunai, mui khutung de sunai, mangso de sunai, jebo sungnai. Hinkhe bo le kaya hinkhe bo ma khongnai, bo pho ma nungo chwng le. O twi bahai khe nwngnai, aswk yang. Iko gamsa bai chwng sakhi nungo, moila jemung kalai twi gamsa twi tongo. Twi tuko pola sakhi de tuko. Ehe. Twi tuko phoro chwng moila, moila ma tuko chwng. Hinkhe bothrai rok wngwi sakni bemar wngkha. Ongo, bothrai le ongo. Hospital rok tong gana rok. Hospital rok Gonganagar ma thalai. Kwchalma o. Rang puisa rok bo. Rang puisa mane kosto wngnai. Hai khe ni jibon bachi tongkha. Ahaino. Somoi bithi masa, somoi bithi masaya. Somoi dom thalango. Thangnai somoi rang puisa kwrwi hinkai o arono wayung bai nwng busuk thangnai balwi thang maya. Omo khe juk juk choli tongo. Juk juk choli tongo. Kebo naiphaini kwrwi. Naiphaini kwrwi. Budla san painani. O ma bo to phaio. Sa phai. Joton phaio. Joto BJP pho phaio, CPM pho phaio, Congress pho phaio, je se phaio. Phiyaba twi rijak ya. Twi rijak ya kami o. Current kwrwi. Current ri phainai hin sao, twi rinai hin sao, phaiya. Ge paran borok busu dukho kosto khlai tong. Abo wa wasung neta khetaro wansuk ya. Pogwi thang pai. Pogwi thang pai. Kini vote ni phuru kai. Nono imai rinai, imai rinai hinwi joto san paio. Chwng vote rio. Parara jukti khai, khlai bono ridi. Hingke chwng mannai. Para kaisa kok ek. Ek wngwi se chwng gari chukti thangwi se vote rio. Ri se chwng kichu maya. Borok kwlaino kunu phol si kwrwi. Borok kwlaino nugwi thokwi tongkha. Thokwi tongkha. Chwng le rio, uchit si rio. Chwng kubun no riya. Oi, Motha rini khe Motha rinai chwng le. Ei, CPM o rini khe CPM o rio chwng le. Ri kunu kam kwrwi. Buto nugwi thwngwi tongkha. Maya. Tam khainai ba nwng. Chwng le bohok ni bagwi nwng mairung ek bosta rinai. Rang 1000 rinai, 2000 rinai, gorib borok tam khainai ba bolong bising jaga. Gari bar se amba thang phai busu. Oroni kamini oro je twi khok painani bwswk rok hachal obo? 1 kilometer kao. 1 kilometer, bolong bolong. Bo hatai kawi nohonani wngwi phaini kom ya. Tin bar ma, char bar ma, pas bar ma lela o chwng le twi khok ma se. Oro saichung saichung bwrwi borok, chwla borok se. Iro bwrwi saichung phaikha hinkhe guarantee kwrwi. Twma wngno, twma wngya to. Bolong. Kintu tobo chini parani borok rok bisas khaio. Bisas khai se chwng bwrwi bwsa rohoro. Aswk bolong kuthukma nasigwi naikha hwnkhe o jaga mwsa mayung rok ba omo hai abono chwng khe mane sahos khe rohoro. Mane sahos khe rohoro. Mane chwng to tabuk hugo thangnai. Hugo thangkha hinkhe bwrwi bwsa phaikha twi khoknani. Phaikha khe khorang kebo kwrwi. Khe kisa chirkha hinkhe chwng to abo naisik nai, ari yan bwrwi tini twi khokna thangkha. Chwng kisa lokho khainai khunju kai tongnai na. Amai khe ma tong. Tumungno nogo. Oi, hinkhe chwng mane phai, ma phainai na. Pal se. Tumungno nogo twi mang hwnkhe oro khopaino nangla khamo. Current rok phaiwi twi rok available buini hai. Abo current uno tongkha hinkhe chwng mai jaga twi khokna nangya. Amo hai naimani. Hinkhe abo naimani chwng tabuk supply farm phaio, bo kaio, bo kaio, buko twi, twi se kwrwi. Hinkhe baikle twi phainai abo. Current se kwrwi hinkhe baikle twi phainai abo. Sorkar, government neta bole rokno tamo sanai nwng? Bole twi phainai, phainai hinwi kwlai thango. Kaisa oi se phaiya wng thale. Swbano poito khaisinai. Hinkhe tam khainai ba chwng. Khapangni takhuk tai bukhuk song norok khwnai mang khwna, Agartala hindi, ADC area, Khumulwng area hindi kisa forward jagani borok hindi o jaga jibono phano twi phai khok pai glak saichung. Tamoni hinkhe obo siring sorong jaga, belai bolong kuthuk jaga, kona beser beser live sal brum brum no risk khlai borok oro twi khogwi ma tongo takhuk tai bukhuk song, je nogo no tap riwi twi supply, omo hai khlai twi manwi tongnai rok belai, belai, belai no kwpal kaham. Phiyaba nini loge, ani loge o Tiprasa rokni tumungno kwpal hamya hwnkhe nwngbo bahai khe o twi kaham no nwngwi tongwi khakchangnai. Obono swngmung kotor jorani news o, tamoni hinkhe omo haino mangpili, omo haino kothoma, obo kwbwi awaimung norokno phunugwi tongo jorani news o, tamoni hinkhe o jaga mwsa mayung gong tong rok belai risk, tamoni hinkhe belai bolong siring sorong jaga buphang waphang kotor kotor, kami bai belai hakchal nok, phiyaba borok muchungmani kami o no twi manani, nogo no twi manani, phiyaba hapang sabo khairogwi borokni thani nainai. Obono swngmung, vote phaio, hapang phaio thango, sorkar phaio thango, phiyaba phemlokjakma man kwbang, omo haino kothoma ang tai kaisa mwnai bai kok sanani bagwi chaitoknai, salbrum do oro twi khoklai phai norok? Kosto do ong? Ongo. Aswk gola thai bwswk sago dalangwi kamio thanai oro twi khok khogwi? Gola thai bwrwi thai barok ye twi ma khao bo. Twi man na? Somoi twi kwrwi rok wngwi naisingwi tongma tong? Twi pai rok. Naisingwi ma tongo, hwnkhe oro ni pho khao ma twi nango borok. Oro ni ma khogo? Obo ba mususa twi nwnglak ble aswk twi hamya. Musu twi nung pho borok phano ma nungo. Sui musu kojo khiu, sui rok pho su twi bo jaga. Borok musu rok nwngyano si borok nungwi ma tongkha. Bapre. Hwnkhe kiriya doro saichung rok phai twi khok painani. Kiri o. Kiri phano yokya na. Life no risk khlai khogwi ma tongo. Hwnkhe cherai khonai rok kha boro twi tuku phai, oro do phai tuku phai. Cherai rok boro no kuo, hwnkhe somoi somoi khe no pho kuo. Oh, somoi somoi oro tubu, somoi somoi ayang dalang no, amo hai khe ma tongo na. Belai kosto wngo na. Kosto wngo. Hwnkhe chini sinai nuknai neta montri hapang, bro no nwng tam sana muchung? Kami o twi ridi, nogo twi ridi, ho ridi, nok ridi hinno sani muchungo. Sana muchungo. Sono bo kisa khariyo di. Vote lati da ri? Rio. Khapangni takhuk tai bukhuk song omo haino kothoma, belai risk o jaga o, tamoni hinkhe twi ni bagwi twi wngkha kaisa jibon, kaisa langma, tamoni hinkhe twi kwrwi hinkhe borok munso tisi thangya, tamoni hinkhe joto jaga no twi nango, twi ni bagwi borok munso kwthang tongo, tamoni hinkhe ang tei kaisa takhuk bai kok sanani bagwi chaitoknai belai youth kho, sikla jora kho, o kamini sikla, boni thani tamo comment tong, boni thani tamo kok tong, sagra di norok kamini somosya rok bahai. O chini kamio somosya hwnkhe tabuk current kwrwi, hwnkhe twi kwrwi, twi ni problem, hwnkhe chwng twi khok phaina se 3-4 kilometer rok hingwi ma khok phaio hathai kuchuk kuchuk kaui. Hwnkhe bwrwi saichung bo phairak ya. Hwnkhe chwla hinphano saichung phairak ya, olo bolong jaga. Hwnkhe toro hwnkhe saichung dui jon tin jon khe to ma phaio chwng pal pal khai. Hwnkhe to oro hwnkhe para rogo to emle tabuk to pura rogo tongo, twi khok nungmaya borok bo tongo, hwnkhe borok bok bo chwng ma khok ta, dol dol phaiwi khogwi ma rio borokno. Hwnkhe twi ni bagwi belai somosya. Twi ni bagwi belai problem wngwi tongo tabuk oro chini thani. Hwnkhe je vote rina som hwnkhe BJP rok bo phaio, hwnkhe CPM rok bo phaio, joto phaio sao. Omo hai, omo hai, mane CPM ni borok phai, hwnkhe CPM borok phaio, hwnkhe borok sawi kwlango chwngno. Hwnkhe CPM no vote, Tabuk to CPM sorkar kwrwi kha. Oh, CPM sorkar kwrwi kha, tabuk BJP phaio. Besibak khe BJP phaio. BJP phaimo tabuk khe BJP sob somoi phaio, hwnkhe borok phaiwi sao, chwng current rinai, twi rinai, nok rinai, BJP ro vote ridi hinwi sawi kwlangwi ta. Hwnkhe borok sai kwlangma pore khai kunu riphaiya ta. Twi bo manya, current bo riphaiya, tabuk jora tei kunu manya kho. Cherai jora ni simi to omo hai nugwi phaikha o kami. Omo hai ang achai phuru se oro se achai wngkhai ba, achai mani simi no oro nugo joto kisu wngmani. Nini nana chuchu song baksa thwi thang paikha. Baksa thwi thang paikha. Oro 300 tar 400 jugni para se obo kwcham. Borok tongmani. Borok tongmani kwcham. Tabuk twi maya kho. Tabuk bo twi maya kho, current bo maya kho. Hwnkhe tabuk kunu maya kho. Tabuk to hira jug wngwi thangkha Tripura. Hira jug. Aw. Oi hira jugo twi maya tiro mwchangjak nwng bahai? Ang khai to mwchangjak ya. Nani bagwi hira jug do wngkha? Wngya, chini bagwi khe ekdom kunu wngya kho. Nani bagwi sabka sath sabka bikas do wngkha? Wngya kho, kunu wngya kho tabuk phano. Nani bagwi wngya? Wngya, buini bagwi? Buini bagwi wngkha. Buini bagwi wngkha. Neta rok, montri rok ni bagwi to wngkha, chini bagwi to wngya kho. Takhuk tai bukhuk song belaino uanama singsa kothoma belaino mangpili omo hai. Tamoni hinkhe Agartala city hindi, Jirania hindi, Udaipur hindi, Omorpur hindi, omo hai khe general area rogo chwng pherang current, pillar pillar lahar lahar o smart city hinwi current mwswngo, phiyaba Tiprasa rok twi nwngjaknai current kwrwi, nokni bagwi current kwrwi, current tongkha se twi rok supply rok, water supply rok pothri pot kainani, phiyaba o kamio tabuk bo current kwrwi, solar light rok thepama bo haino salnwi saltham hwnkhe nosto wngpai chwngya wngwi tongpaikha, phiyaba borokni bagwi tabukbo sabka sath sabka bikas omo hai kwrwi, hira jug kwrwi, phiyaba borokni bagwi bophuru hira jug phainai obo nasikmang nasikmang tabuk digital jug 5G jugo, tabukbo bolong kuthukni chichingma khorang norok khwnai tongkha na camera twi, sound o omo hai khorang jagao phai borok twi khogwi ma tongo. Oboni bagwi sabo dayi, sabo nainai. Obono swngmung nai tongdi Jorani News.